A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem Taiv deic, Zong Guoqv, Maiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv fai ndau wuov Laauv deic orqc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se yietc liuz caux mbuo yiem. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen. Ih jaax hnoi nyei baamh gen za'gengh ndau wuov aqc duqv nyei bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih ziex nyungc taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie Jiem En orqc, aengx caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo ndau wuov duqv muangx Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc se hnangv haaix nor? Singx Lingh zoux nyei gong se hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc gorngv Singx Lingh zoux nyei gong maaih mbuoqc naaiv hnangv fai maaih mbuoqc haaix, weic zuqc yiem ganh buonv Ging-Sou yaac aengx gorngv ganh norm dorngx. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou fai dongh mbuo doqc nyei yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc naaiv maaih haaix nyungc yiem naaiv mbuo lomh nzoih caeqv cuotv daaih liuz mangc taux naaiv orqc. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc se hnangv haaix? Mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou, gunv zorqv Ging-Sou daaih caux jienv doqc liuz mangc jienv mingh orqc, bun mbuo caux jienv hoqc hiuv. Weic zuqc yie ganh yaac sienx gorngv Singx Lingh ganh benx mbuo nyei fin-saeng, oix tengx mbuo bieqc hnyouv gauh camv jienv faaux. Mbuo doqc nyei ziangh hoc Singx Lingh yaac tengx mbuo mengh baeqc orqc, weic zuqc Singx Lingh se Ziouv paaiv daaih bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Yiem da'luoqc yiemc jiez gorn taux 16 orqc. Yie zunh cong-mengh nyei doz-leiz bun ei sienx nyei jauv benx domh mienh wuov deix muangx. Se maiv zeiz ih jaax nyei cong-mengh, yaac maiv zeiz gunv ih jaax nyei baamh gen maaih lingc maaih qaqv wuov deix nyei cong-mengh. Naaiv nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei oix baaic nzengc. Yie mbuo gorngv nyei cong-mengh se maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei cong-mengh, dongh Tin-Hungh bingx jienv nyei cong-mengh, maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc. Tin-Hungh zungv dingc liuz longc naaiv nyungc cong-mengh bun mbuo duqv njang-laangc. Da'betv, gunv ih jaax nyei baamh gen wuov deix mienh maiv maaih yietc dauh mengh baeqc naaiv nyungc cong-mengh. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc nor, ninh mbuo maiv zorqv njang-laangc nyei Ziouv ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv-mienh ganh nyei hnyouv hnamv nyei sic fih hnangv nyei. Kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. 13. Hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. 15. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv maanc sic, mv baac maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv ninh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv muangx meih njaaux nyei waac. Tov meih ganh bangc Singx Lingh, longc Singx Lingh tengx porv mengh yaac njaaux yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, tov meih gunv jienv zunh doz nyei mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh, bun yie gorngv cuotv nyei joux-joux waac yiem meih daaih liuz, haih tengx duqv mienh muoz-doic. Haaix joux waac dongh gorngv daaih maiv lamh longc, maiv haih tengx mienh, maiv haih bun mienh sienx wuonv nitv fatv Tin-Hungh nor, Ziouv aac, tov nqaeqv jienv maiv dungx bun yie gorngv cuotv. Mv baac se gorngv benx Ziouv oix nyei joux-joux waac yiem meih daaih nor, tov meih longc yie, meih nyei bou, zunh meih nyei kuv fienx, bun mouz laanh mienh duqv muangx haiz liuz, za'gengh bun ninh mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, maiv gaengh sienx nyei haih sienx Yesu, sienx liuz nyei bun ninh mbuo haih wuonv faaux yiem sienx fim oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, bun yie aengx haih sienx wuonv jienv mingh, henv jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv, mengh baeqc Ziouv camv jienv faaux, liuz haih tengx mienh camv, haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih, bangc meih ih hnoi naaiv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zien-zien mbuo maiv puix duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mv baac laengz zingh weic duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh, hnamv haic lungh ndiev mienh dongh goiv hnyouv sienx ninh. Maiv gunv maiv gaengh sienx ninh, Tin-Hungh yaac hnamv haic dauh dauh lungh ndiev mienh, weic zuqc mbuo dauh dauh se Tin-Hungh zeix daaih. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun kuv fienx fai Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux mbuo, dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc se hnangv haaix? Baulo sai-diex duqv gorngv porv mengh taux naaiv yiemc Ging-Sou, duqv njaaux taux Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv zeiz Baulo sai-diex njaaux. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se Tin-Hungh longc mienh fiev daaih. Weic naaiv mbuo funx gorngv naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih weic njaaux mbuo nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih benx Ging-Sou nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac, dongh daaih taux meih, daaih taux yie nyei maengc. Tin-Hungh oix meih caux yie bieqc hnyouv Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih nyei maengc se hnangv haaix. Singx Lingh zoux nyei gong yiem yie nyei maengc se hnangv haaix, doix jienv naaiv yiemc Ging-Sou njaaux nyei jauv. Se gorngv mbuo nzuonx, mbuo mangc taux yiem da'cietv yiemc, maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc hnangv haaix nor, yie mbuo gorngv nyei cong-mengh se maiv gaengh mbiauz yaangh nyei cong-mengh, dongh Tin-Hungh bingx jienv nyei cong-mengh. Maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc Tin-Hungh zungv dingc liuz longc naaiv nyungc cong-mengh bun mbuo duqv njang-laangc. Maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc Tin-Hungh zungv dingc liuz longc naaiv nyungc cong-mengh. Naaiv nyungc cong-mengh se gorngv taux nyei, se gorngv taux Njoux Ziouv Yesu, gorngv taux duqv njoux nyei jauv, gorngv taux njoux en nyei jauv. Naaiv jaa-ndaangc Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh dungv haaix nor dingc ziangx mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv meih caux yie cuotv seix yiem naaiv baamh gen se weic oix zipv Ziouv nyei kuv fienx, weic sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dungv jaa-ndaangc bun mbuo hnangv nor dingc ziangx Yesu weic bun mbuo sienx duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuv fienx mv zeiz nqa'haav daaih. Kuv fienx mv zeiz dongh mbuo cuotv seix liuz nqa'haav maaih maanc taux mbuo nyei maengc. Mv baac jaa-ndaangc Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh zeix baamh gen, Ziouv Tin-Hungh dungv dingc ziangx bun lungh ndiev mienh kaux Yesu weic duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh ganh dingc daaih, maiv zeiz yiem mbuo hnamv oix duqv njoux. Maiv zeiz mbuo ih jaax hnoi hnamv fai lorz fai bangc ganh zoux weic duqv njoux. Zeiz nyei kuv fienx daaih taux mbuo nyei ziangh hoc, dongh mbuo sienx mienv daaih lauh ndaangc, weic zuqc mbuo maiv hiuv maiv haiz jiex kuv fienx. Liuz maaih mienh nqa'haav zunh kuv fienx daaih taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, mbuo cingx daaih sienx Yesu. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv kuv fienx nqa'haav daaih. Mv baac kuv fienx fai gorngv taux Tin-Hungh oix njoux lungh ndiev mienh, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh zungv hnangv nor dingc ziangx oix longc Ziouv Yesu bun mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo maaih maanc nqa'haav duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx se nqa'haav, mv baac Tin-Hungh ndaangc zeix lungh zeix ndau dungv dingc ziangx. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Cingx daaih dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu se Singx Lingh zoux nyei gong, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux naaiv norm dorngx. Mv baac ih hnoi mbuo oix mangc nyei se Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh tengx mbuo duqv njoux, Singx Lingh hnangv haaix nor zoux gong. Yiem 8 yiemc mingh taux 11 yiemc gorngv, Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix se haaix nyungc? Tin-Hungh nyei za'eix se dongh gem jienv bingx jienv nyei cong-mengh, se gorngv taux ziepc nzaangc jaax, gorngv taux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Bangc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu naaic, haaix dauh dongh sienx Yesu, Tin-Hungh liepc daaih benx Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv se dongh gem jienv nyei jauv, dongh mienh maiv mengh baeqc, maiv gaengh bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx aqv. Naaiv se benx kuv fienx dongh gem jienv, ih zanc duqv porv mengh bun dongh sienx kaux Ziouv Yesu, yaac bun ganh fingx mienh, maiv gunv Yiutai fai Janx, duqv bieqc hnyouv daaih caux jienv sienx kaux Ziouv Yesu liuz juangc kuv fienx, juangc sienx, juangc jiu-baang. Naaiv se gem jienv nyei jauv jiex daaih, mv baac ih zanc duqv porv mengh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem 8 gorngv, gunv ih jaax nyei baamh gen wuov deix mienh maiv maaih yietc dauh mengh baeqc naaiv nyungc cong-mengh. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc, ninh mbuo maiv zorqv haaix nor njang-laangc nyei Ziouv deng ziepc nzaangc jaax. Maiv sienx nyei mienh maaih hatc maaz gunv guoqv zaangc. Baulo gorngv naaiv se dongh gorngv taux weic haaix diuc Lomaa Helotv Hungh fai Bilaatv zoux gunv zungx fai gunv ndau wuov I^saa^laa^en nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv mengh baeqc taux naaiv nyungc njang-laangc fai kuv fienx cingx daaih zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maiv sienx Tin-Hungh naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc taux naaiv nyungc kuv fienx, weic zuqc Singx Lingh maiv duqv zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, fai zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv mv baac ninh mbuo ngaengc Singx Lingh nyei gong, maiv zipv ki Singx Lingh. Naaiv cingx daaih maiv haih daaih taux njoux en nyei jauv. Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv Tin-Hungh ndo nyei za'eix. Yiem 9, hiuv ndo nyei za'eix, hiuv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh gem jienv nyei kuv fienx. Ging-Sou gorngv yiem 9, mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, mv baac maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mienh hnamv maiv zaaic, hnamv maiv taux nyei jauv, mv baac Tin-Hungh liuc leiz bun hnamv ninh nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, ninh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux njoux en. 10 yiemc gorngv, mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix se dongh gem jienv gorngv taux duqv njoux nyei jauv, dongh njoux en nyei jauv, dongh oix zuqc yiem Ziouv Yesu daaih. Naaiv se dongh gem jienv, dongh ndaangc zeix lungh zeix ndau, mienh cong-mengh maiv mengh baeqc, maiv haih bieqc hnyouv, dongh gem jienv mv baac bangc Singx Lingh mbuo haih bieqc hnyouv, haih sienx duqv, haih mengh baeqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se dongh njoux en, dongh mbuo oix zuqc sienx yaac duqv njoux. Ih zanc Singx Lingh zoux gong bun meih caux yie, bun mbuo, mbuo naaiv maaih eix leiz gorngv taux Baulo caux sienx Yesu nyei mienh, Giduc mienh yiem Ko^lin^to. Meih yaac mv daan weic Giduc mienh yiem Ko^lin^to hnangv, weic mouz laanh mienh dongh sienx Yesu nyei mienh haih mengh baeqc taux naaiv deix jauv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc, yiem baamh gen Tin-Hungh maaih za'eix oix njoux lungh ndiev mienh se hnangv haaix. Weic naaiv yiem 11 gorngv, kungx ganh mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv ganh mienh ganh nyei hnyouv hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu, meih zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Se gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, naaic dauh Tin-Hungh dongh benx Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv naaic, bun meih haih mengh baeqc Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, zien nyei. Se gorngv meih goiv hnyouv sienx Yesu, meih maaih Singx Lingh yiem meih hnyouv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh aengx tengx meih mengh baeqc taux Tin-Hungh hnamv nyei jauv, Tin-Hungh oix nyei jauv se hnangv haaix, Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv se dongh haaix, Tin-Hungh hnamv nyei, Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix, se fiev nzoih yiem 66 buonv Ging-Sou, dongh meih doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc Singx Lingh tengx meih mengh baeqc, o, naaiv Tin-Hungh oix nyei se dongh naaiv oc. O, naaiv se Tin-Hungh maiv oix nyei se dongh naaiv oc. Naaiv se Singx Lingh mbuox meih, bun meih mengh baeqc haih bieqc hnyouv liuz hnangv haaix nor zoux, ei Tin-Hungh a'hneiv fai maiv a'hneiv nyei jauv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic aac. Se gorngv Singx Lingh, haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh maiv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh, fai Singx Lingh maiv zoux gong yiem ninh hnyouv, ninh muangx Ziouv nyei kuv fienx, hnangv Ging-Sou gorngv, se benx hngongx haic nyei sic. Maiv maaih jaax-zinh, maiv maaih lamh longc, maiv oix muangx. Muangx liuz maiv hiuv duqv haih tengx ganh fai maiv haih tengx. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ziex dorh mienh doqc Ging-Sou yaac mv mengh baeqc, fai muangx kuv fienx yaac maiv haih sienx Yesu, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh maiv duqv zoux gong yiem ninh hnyouv, fai gunv zoux gong yiem ninh hnyouv mv baac ninh maaih hnyouv ngaengc, fai maiv gaengh taux ziangh hoc cingx daaih maiv gaengh haih daaih taux kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih mengh baeqc Tin-Hungh oix nyei hnangv haaix, se yiem Ging-Sou nyei waac. Liuz 12 yiemc gorngv, mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv, mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, baamh mienh nyei hnyouv maiv haih mengh baeqc taux Singx Lingh nyei gong. Mv baac zipv Singx Lingh nyei hnyouv, Singx Lingh zoux gong Singx Lingh nor, mbuo haih mengh baeqc Singx Lingh nyei gong. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic. Singx Lingh oix zoux gong oix bun meih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv meih oix zuqc koi meih hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv oc. Da'nyeic mbuo buatc taux Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Yiem 13 gorngv, Hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz, bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Mienh muoz-doic aac, maaih Singx Lingh nyei mienh haih bieqc hnyouv Baulo njaaux nyei zien leiz. Maaih Singx Lingh nyei mienh, Singx Lingh dorh nyei mienh haih tengx mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou haih mengh baeqc duqv se Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor daux gaux. Ndaangc mbuo muangx zunh doz nyei waac mbuo cingx daaih oix zuqc daux gaux. Ndaangc mbuo zunh kuv fienx bun mienh muangx mbuo oix zuqc bangc daux gaux bangc Singx Lingh. Cingx daaih longc Singx Lingh nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx mienh muangx Ging-Sou nyei waac fai zunh doz nyei ziangh hoc bun mienh haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Mbuo maiv zeiz longc baamh mienh njaaux nyei waac gorngv. Hnangv Baulo gorngv, Baulo hiuv duqv dingc taux naaiv deix jauv, hnangv haaix nor haih ceix mienh nyei maengc, hnangv haaix nor haih bun mienh hlo faaux yiem sienx fim, se bangc Singx Lingh zoux gong. Zeiz nyei ninh zunh kuv fienx, ninh njaaux Ging-Sou yiem ndau wuov wuic dorngh bun Yiutai Mienh, fai njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang, maiv daan Yiutai fai Janx. Ninh njaaux nyei ziangh hoc ninh kaux Singx Lingh, bangc Singx Lingh, bun mienh haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih, yie yaac daux gaux tov Singx Lingh tengx meih. Ih hnoi meih muangx Ging-Sou nyei waac, bun meih haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Fai mbuo njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang, mbuo oix zuqc daux gaux tov Singx Lingh tengx jiu-baang mienh muoz haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Fai mbuo njaaux Ging-Sou zunh Tin-Hungh nyei waac, zunh doz longc Ging-Sou nyei waac njaaux taux haaix fingx mienh, haaix dauh mienh, maiv gunv fu'jueiv, domh mienh, hlo faix, m'jangc m'sieqv, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx bun mienh haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh maiv duqv kauv sou hlang, maaih camv dauh nyei zingh ginx waac, mv duqv doqc sou hlang, sou-nzaangc nyei jauv maiv hiuv, maiv haih doqc sou-nzaangc. Ganh dauh nyei zingh ginx waac nor yie mv hiuv, mv baac yie ganh buatc yie nyei maa mv doqc jiex sou, mv duqv mingh jiex horqc dorngh hoqc sou, doqc benx Janx-Taiv waac maiv haih mv bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv benx Ging-Sou nyei waac, haih doqc duqv cuotv nyei. Mienh muoz-doic, naaiv se mbuoqc horngh nyei sic. Weic haaix diuc hnangv naaic? Naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Yaac maaih zingh ginx waac camv dauh nyei dongh mbuo duqv haiz. Ninh mbuo mv duqv kauv sou jiex nyei mienh, mv duqv bieqc domh horqc dorngh fai mv duqv bieqc doqc sou yiem faix nyei ziangh hoc, yaac mv hiuv sou-nzaangc. Mv baac ninh mbuo maaih, mbuo maaih Iu-Mienh nyei Ging-Sou daaih, mv gunv benx Janx-Taiv nzaangc fai Siang-nzaangc, ninh mbuo longc hnyouv doqc. Singx Lingh tengx ninh mbuo haih doqc duqv cuotv, liuz bun ninh mbuo haih mengh baeqc. Naaiv se mbuoqc horngh, naaiv se peix fuc haic nyei sic. Yaac mv zeiz peix fuc hnangv, naaiv se Tin-Hungh dingc daaih zoux Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv Ging-Sou gorngv Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac se dongh naaiv, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv maiv maaih waac haih jaiv sin gorngv, O, yie maiv haih bieqc hnyouv. Maaih ziex dauh, maaih ziex dorh mienh gorngv, Fin-saeng aac, yie maiv haih doqc Ging-Sou lorqc. Naaiv se jaiv sin nyei waac. Naaiv se lueic maiv oix doqc gauh camv, gorngv doqc maiv bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou, Yie yaac sienx gorngv Singx Lingh oix tengx meih bieqc hnyouv. Maiv gunv meih mv duqv kauv jiex sou, maiv gunv meih mv duqv doqc jiex sou, mv baac ih zanc mbuo maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou faan ziangx benx Iu-Mienh nyei waac. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh, oix bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, Singx Lingh aengx oix tengx mbuo, weic zuqc Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, bun meih haih doqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv, se gorngv meih doqc sou, doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, Singx Lingh tengx meih bieqc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Da'faam mbuo buatc Singx Lingh tengx mbuo duqv njoux, bun mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem 14 mingh taux 15. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv mengh baeqc zeiz nyei fai? Se mienh se funx hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Mienh muoz-doic, kungx maaih Singx Lingh dorh hnangv, bun cing gorngv Singx Lingh tengx mbuo duqv njoux. Kungx Singx Lingh dorh hnangv bun mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, haih duqv njoux, haih sienx Yesu. Singx Lingh ganh dorh hnangv bun mbuo haih zipv Ziouv Yesu, haih mengh baeqc taux kuv fienx nyei jauv, haih funx gorngv benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei domh njoux en. Mv baac se gorngv Singx Lingh maiv dorh hnangv nor, maiv zipv Tin-Hungh nyei waac, maiv mengh baeqc, funx se hngongx haic. Weic naaiv Baulo gorngv ninh zunh nyei doz mv bieqc hnyouv nyei mienh funx benx hngongx haic nyei doz. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong. Kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh haih samx duqv cuotv, haih sienx, haih zipv, haih funx Tin-Hungh nyei domh en. Liuz Singx Lingh tengx mbuo haih samx duqv cuotv maanc muotc yiem 15 yiemc. Mienh muoz-doic, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, dongh yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh duqv njoux naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo horpc zuqc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei domh en, laengz zingh Singx Lingh dongh zoux gong bun mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh maiv gaengh sienx Yesu? Weic haaix diuc mbuo nyei domh mienh fai mbuo nyei muoz-doic maaih dauh baav dongh daaih sienx Tin-Hungh ndaangc fu'jueiv fai domh mienh corc maiv gaengh sienx? Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei domh mienh, bun ninh mbuo haih sienx Yesu. Daux gaux yiem mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo maiv gunv auv sienx ndaangc, nqox maiv gaengh sienx, mbuo oix zuqc daux gaux bun nqox haih daaih sienx. Nqox sienx ndaangc, auv maiv gaengh sienx, mbuo oix zuqc daux gaux bun auv haih daaih sienx. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh nyei qaqv, bun mienh haih sienx Ziouv Yesu. Setv muoz yiem 16 yiemc, Singx Lingh tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv, haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei hnyouv se hlang haic, gauh hlang mbuo hnamv nyei jauv. Maiv maaih haaix dauh haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, hiuv duqv nzengc. Mv baac dongh Tin-Hungh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv nyei, yiem Ging-Sou mbuo haih hiuv duqv se bangc Singx Lingh. Baulo gorngv mbuox sienx nyei mienh, haih mengh baeqc duqv, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx se oix zuqc bangc Singx Lingh. Zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei mienh ziouc hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo maiv haih hiuv duqv nzengc Tin-Hungh hnamv nyei jauv se hnangv haaix, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei za'eix fai Tin-Hungh oix nyei yiem Ging-Sou dongh porv mengh bun mbuo hiuv duqv yietc zungv 66 buonv naaiv deix Ging-Sou. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz mbuo aengx bangc naaiv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnyouv se bangc Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Singx Lingh tengx mbuo zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv se hnangv haaix. Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor njoux mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo maaih lamh hnamv haih zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, zipv Ziouv Yesu. Singx Lingh haih tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, haaix nyungc horpc, haaix nyungc maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo hiuv duqv taux naaiv baamh gen nyei maanc muotc oix zuqc hnangv haaix nor setv mueiz, haih sienx duqv gorngv Tin-Hungh oix daaih hnangv haaix. Naaiv se yietc zungv benx Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih nyei maengc, yiem yie nyei maengc, mienh muoz-doic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun mbuo mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz naaiv deix mengh baeqc nyei jauv bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo sienx duqv wuonv, bun mbuo sienx duqv njoux. Zien nyei fai, mienh muoz-doic aac? Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, yietc zungv dongh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei maengc se hnangv naaiv. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi Singx Lingh corc zoux jienv gong nyei. Maiv gunv mbuo mangc maiv buatc Singx Lingh nyei fangx zeiv hnangv haaix, mv baac Singx Lingh nyei gong biux mengh cuotv yiem mienh nyei maengc. Hnangv yie gorngv nyungc zeiv hungh heic nyei, mbuo hnangv nor haih hiuv duqv wuov laanh mienh maaih Singx Lingh fai maiv maaih? Mbuo muangx yietc dauh mienh ndaangc ninh sienx Ziouv Yesu, ninh benx mienh waaic mienh, ninh gorngv nyei waac se maiv lamh longc, waac zaanc, fai ninh nyei maengc hnoi-hnoi hopv diuv nquin, hnoi-hnoi mingh zoux pa'li pa'laaix, zoux orqv nyei sic. Mv baac dongh ninh goiv hnyouv sienx liuz Yesu, ninh guangc ninh nyei aapv eix, ninh guangc diuv, guangc in, guangc in-mbiaatc, guangc zoux zuiz nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac tiuv daaih benx ceng Tin-Hungh nyei waac, liuz taaih Tin-Hungh nyei waac, maaih maengc zoux cing-nzengc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, bun cing Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Naaiv mbuo caeqv duqv cuotv, mbuo mangc duqv buatc. Zeiz nyei fai? Ninh gorngv nyei waac maiv hnangv loz, maiv maaih waac-zaanc yiem ninh nyei maengc. Gorngv nyei waac se cing-nzengc, maiv zeiz gorngv taux waac-zaanc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, naaiv bun cing wuov laanh mienh maaih Singx Lingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Singx Lingh, ninh gorngv cing-nzengc nyei Singx Lingh. Singx Lingh se cing-nzengc, mv baac Saadaan mienv se la'hlopv, se zuiz nyei jauv. Weic naaiv mbuo maaih Singx Lingh nyei mienh se mbuo hnamv cing-nzengc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, tengx mbuo yietc zungv bun mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem meih nyei maengc, dongh meih sienx Yesu. Weic naaiv oix zuqc bun Singx Lingh biux mengh cuotv, ziux njang bun ganh dauh duqv buatc Singx Lingh nyei gong yiem meih nyei maengc oc. Bun ganh dauh peix fuc meih nyei maengc, gorngv, Ov, meih nyei maengc maiv hnangv loz weic zuqc meih sienx kaux Ziouv Yesu. Ih zanc Singx Lingh dorh meih nyei maengc se hnangv haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh oix mbuo yiem naaiv baamh gen se weic ziux njang bun mienh maiv gaengh sienx nyei duqv buatc taux mbuo nyei ziangh maengc liuz, ninh mbuo oix caux jienv lomh nzoih sienx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, longc diqv dien ziangh hoc mbuo hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou, bun mbuo ganh yiem hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux. Se gorngv mbuo benx Giduc mienh dongh sienx Tin-Hungh mv baac leih go Tin-Hungh, maiv duqv zoux ei Ging-Sou nyei waac, maiv duqv ziux njang, tov Singx Lingh tengx meih, ken meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac dongh maiv gaengh sienx nyei, ih hnoi meih muangx Ziouv nyei kuv fienx liuz, meih maiv dungx zuov, maiv dungx ngaih, gunv goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Gunv koi meih nyei hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv liuz, bun meih haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei njoux en se hnangv haaix. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc, Tin-Hungh zungv dingc liuz njoux en nyei jauv. Tin-Hungh zungv dingc ziangx za'eix weic bangc kaux Ziouv Yesu bun yie mbuo sienx meih duqv njoux. Ziouv aac, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong bun lungh ndiev mienh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo haih laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv. Bangc Singx Lingh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Bangc Singx Lingh tengx yie mbuo duqv njoux. Ziouv aac, yaac bangc Singx Lingh tengx yie mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnyouv yiem Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv a'hneiv. Ih hnoi Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih maaih maengc ei jienv Singx Lingh zoux nyei gong, ei Singx Lingh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic orqc, maaih baengh orn nyei. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn nyei oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.